aqılım búgin soǵan. Hadallıqtıń bul appaq jalawın, sol ushın de berilgen ǵumır saǵan. Sen súrinip ketkende tik turaman, shır-pır bolıp shırıldap shıqtı janım. Dos tańdamay bárimen sıylasa ber, biraq jawdıń tańlap alıw mıqtıraǵın. Janım, balam, tas laqtırma táǵdirǵa, jarqırap júr, kóńilimdi qaldırma. Tór seniki, tómendewge haqıń joq. El turǵanda artıńda, men turǵanda aldıńda. Bir etekten alǵanda jaw jaǵadan, talaylar arın satıp sawdalaǵan. Qapıda tabısıńdı joǵaltsań da, namısıńdı joǵaltıp alma, balam. Joldan izlep jolıqtır azıǵıńdı, sen kórsetshi ákeńnen ozıp úlgi. Jartı álemniń tizginin uslasań da, tuwǵan jerge qaǵarsań qazıǵıńdı. Janım, balam, tas laqtırma táǵdirǵa, jarqırap júr, kóńilimdi qaldırma. Tór seniki, tómendewge haqıń joq. El turǵanda artıńda, men turǵanda aldıńda. Janım, balam, tas laqtırma táǵdirǵa, jarqırap júr, kóńilimdi qaldırma. Tór seniki, tómendewge haqıń joq. El turǵanda artıńda, men turǵanda aldıńda, el turǵanda artıńda. Sen turǵanda aldıńda. shertken sazıńa búlbil seslerindey xosh hawazıńa. Ashıqtı bánt etken jılwa nazıńa, giznegen ıshqımdı-aw qashan aytaman? Jaslıq sırlarımdı jazdım xatıma, gúl dástesin aldım arnap atıńa. Sizge degen ıshqı-muhabbatıma bir awız sózim bar, qashan aytaman? Sizge degen ıshqı-muhabbatıma bir awız sózim bar, qashan aytaman? Ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? Ey, sáwdigim, sálláni bizmu jılwa bilan kel. Ǵamza qaǵıp naz bilan qolıń sala-sala kel. Qozı kibi tillenip sóyle, shiyrin tilge kel. Qızıl gúldey ashılıp sóyle, shiyrin tilge kel. Gúldiń zawın izleseń, men ǵárip búlbil eken. Bile kel, bile kel, yar, bile kel. Bizden júzin Bolmas qálem, awla kel. Awla kel, awla kel, yar, awla kel. Ey, yardıń wáslin jaza aldım. Qaǵaz qálem-aw, awla kel. Qayaqta jańa keshegi shataq? Waqıt jigitlerine bir. Áwmin. Baxıt toylarınıń gúwası bolayıq. Áwmin, áwmin. Jawsın. Jetkizbegen jetsin, jetkizgen. Toy bolmasın. Toy bolsa jıyılar sazende, baqsı, jaqsı qosıq, jaqsı nama, kewildiń naqshı. Toyxana kútedi kewilin ashıp, elimde hár kúni toy bolsa jaqsı. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Assalawma áleykum, toyımızdıń qádirli miymanları. Alıstan, jaqınnan at terletip kelip otırǵan áziz miymanlar. Búgin siz benen biz úlken bir quwanısh ústinde ushırasıp otırmız. Elimizdiń ájayıp azamatı Marat aǵamızdıń shańaraǵında, jáne de quwanıshqa bólenip atırǵan Nabira apamızdıń shańaraǵında kópten niyet etken ullı toy. Aqlıq kórdim, ay kórdim dep aqlıǵı Imrandı súnnet etip, qolın hadallap, musılman qılıp, jigitler qatarına qosıp, usı perzentime eldiń, xalıqtıń pátiyasın alıp bereyin dep bir jaqsı niyet toy baslap atır. Toyları toylarǵa ulassın, Imran balamız úlken jigit bolıp, xalqımızdıń arın arlap, jırın jırlaytuǵınday bir azamat jigit bolǵay degen jaqsı niyetler menen búgingi toyımızǵa xosh kelipsiz dep bir qol shapalaqtı qattıraq urıp qoyayıq. Shabıtımız asılsın. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, usınday toylar hár birińizdiń shańaraǵıńızǵa nesiyp etkey. Quday qálese, Alla buyırıp, hámmeńizdiń hám shańaraqlarıńızda usınday aqlıqlı bolıp, aqlıqlardı súnnet etip, sizlerge de usınday toy bermek hámmeńizge nesiyp etkey. Al endi bársheńizdiń dıqqatıńızdı esik jaqqa burayın. Qol shapalaqtı qattıraq urayıq. Toyımızdıń sebepshisi Imran balamızdı óziniń aq tulparına mingizip, toyxanamızdıń tórine mirát qılayıq. Marhamat! Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene násheli, baslı súnnet toy. Elge xızmet etip tuwa nur jawar, tátárik násheli, baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Negiz haslı zatımız, qaraqalpaq xalqımız. Bizde dástúr toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Perzent kelse dúnyaǵa, besik toy dep shashamız. Perzent kelse dúnyaǵa, ey, besik toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw jolın ashamız. Alla yar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Alla yar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Mal semizin soydırıp, aldına bas qoydırıp, mal semizin soydırıp, aldına bas qoydırıp, quda kewlin toydırıp, sınnan ótken súnnet toy. Quda kewlin toydırıp, sınnan ótken súnnet toy. Alla yar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Alla yar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa, dańq taratsın dúnyaǵa. Minekey, aǵayinler, kópten asıǵa kútken Imranbek balamız toyxanamızdıń tórine óziniń aq tulparına minip, Disney Nukus shou animatorları menen birgelikte toyxanamızǵa jetip keldi. Endi, aǵayinler, qaraqalpaq xalqında hár bir quwanıshtıń basında, hár bir jaqsı niyettiń basında jası úlkenlerdiń tilekleri menen, pátiya duwaları menen baslaytın xalıqpız, aǵayinler. Biz áwelem bar dástúri menen saltın, qáriyası menen qartın sıylaǵan halda búgingi toydı hám usı jas úlkenlerdiń tilekleri menen baslawdı maqul kórip, men endi ortaǵa toyımızdı ashıq dep járiyalap baslap beriw ushın jas úlken aqsaqallar Axmet aǵamızdı, Quwanıshbay aǵamızdı, Ziynatdin aǵanı, Ádilbay aǵa quda, Bahram aǵa murındıq ata-enesi, Niyazımbet dayısı, Apalarımızdan Tazaxan apa Ótebiyke qudaǵay apamdı, Raziya apanı, Gúlayım apa Murındıq apanı, Aygúl apanı, Gúlistan apa. Bular endi Marat aǵamnıń, Nábiyra apamnıń murındıq apaları. Áne usı jas úlkenler, kelińler, toyımızdı bir baslap berińler. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seni jolıńda gúl menen kúte berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Keliń, keliń, keliń. Aqsaqallar, berman jaqınlayıq. Kel, bir adım, bir adım berman jaqınlap turayıq. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Salamat bolıńlar, atalar, apalar, xosh kelipsizler. Búgingi toy hámmege oń bolsın. Al endi qonaqlar, qádirli miymanlar, qáne bir 5 minut. 5 minut qasıq-vilkalardı ornına qoyıp, dıqqattı berman ortaǵa qaratıp, toydı bir baslap alayıq, aǵayinler. Onnan soń arqayın sorasamız, sáwbetlesemiz, barlıǵına da úlgeremiz. Dana xalqımızda sóz bar, piter istiń basına, jaqsı keler qasına deydi. Atalar, aqsaqallar, xosh kelipsizler. Mına búgingi toyımızdı sizlerdiń tileklerińiz benen, pátiya-duwalarıńız benen baslawdı maqul kórip, ortaǵa shaqırıp otırmız, minekey. Axmet aǵa, ózińiz bir baslap berseńiz, marhamat. Álewim bar, assalawma áleykum, xalayıq, xalıq, aǵayin, tuwısqan, tuwıs, hámme Qudayım. Usınday niyetlerdi hámmeleriń hám jetkize bergey. Mine, búgin Marat inimiz aqlıǵın súnnet etip, musırman qılıp jolǵa salıp atqan eken. Hámme aǵayinlerdiń sol ırzashılıǵı menen saw bolsın, aman bolsın, ómiri uzaq bolsın, bir katta azamat bolıp jetilsin. Hámmelerińniń úyińde jaqsı niyet, jaqsı toylarda ushırasayıq. Raxmet, Axmet aǵa. Negizinde bar ma, qol shapalaqtı qattıraq, qattıraq urǵanday tilek aytıp atırsız. Qol shapalaq urıp, xoshametlep otırayıq, aǵayinler. Toydaǵı qol shapalaq urǵandaǵı maqsetimiz bizler hám tileklespiz degen belgi bolsın. Sonıń ushın hár tilekten soń qol shapalaq urıp otırsańlar, júdá maqsetke muwapıq boladı. Aqsaqallar, xosh kelipsizler. Quwanıshbay aǵa, toylar oń bolsın. Ádilbay aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Endi ata-babada gáp bar. Súnnet toy parız eken da. Kelin toy, qız uzatıw toy qarız. Sonıń ushın birinshi mına Imran balamız eń birinshi baxıtlı, jaqsı perzent bolıp jetissin. Marat penen Nabira mine, aqlıǵın jatqızıp, musılman qılıp, qolın hadallap atırıptı. Ikram menen kelin ekewin hám quwanta bersin uzaǵına. Usı aqlıqtan qanday jaqsı niyetler kútken bolsa, sonı orınlansın, waqtı menen, óziniń ornı menen. Sonıń erteń bir baxıt toyına hám gúwası bolayıq. Mektep bar aldında, mektepten keyin joqarı oqıw orınlarına kirip, eń keminde bir atasınday bir jaqsı bir baxıtlı insan bolsın. Mına toyǵa kelip atqan miymanlardı, mına bayramnıń, keshe mart ayında kóp bayramlar boldı, aytıp ótpesek bolmaydı. 1 mart kelgennen hayal-qızlardıń bayramı baslanadı. Apalarımız, analarımız, qarındaslarımız, solardıń bayramı qutlı bolsın. Onnan keyin Oraza hayt bayramı boldı, onnan keyin Nawrız bayramı. Endi adam azanda aman-saw jatıp tursa, sol úlken bayram. Densawlıǵı, hámmege densawlıq tileymen. Jetkizbegendi jetkizsin, jetkizgendi asırsın. Mına alıp barıwshı jigitke de jumıslarında tabıslar tileymen. Hámme waqıtta bulardıń tilegi toy bola bersin deydi. Sol sizlerdiń tilegińiz qabıl bolıp, Marat penen Nabira úyine kelsek, Ikram menen kelinniń úyine barsaq, hámme waqıtta jaqsı niyet, toylar kóp bolsın. Sonıń ushın alıp jibereyik qáne. Oy, raxmet, ey. Qanday jaqsı aqsaqallar, kórdińiz be? Shalınıń arqasında shigin suw ishedi dep, sizlerge shapan jawdı, maǵan hám jawıp atır, ánekey. Raxmet, qanday jaqsı. Raxmet. Negizinde, Quwanıshbay aǵa, durıs aytasız. Mına bizlerdiń hár kúngi tańda uyqıdan oyanǵandaǵı birinshi tilegimiz sol elimiz tınısh bolǵay, xalqımız aman bolǵay, elimizde toy kóp bolǵay dep tilenemiz. Sebebi uzındı boyı asıraydı, alımdı oyı asıraydı, shopandı qoyı asıraydı. Bizler qusaǵan usınday kórkem óner adamların mına xalıqtıń, eldiń toyı asıraydı. Sonıń ushın mine eziwimizde may ketpesin, úyimizde sút qosılǵan qara shay ketpesin, toy beremen degen toy ketpesin, qorańızdan qoy ketpesin, aǵayinler. Elimizde toy bolǵay. Al, men jáne de tileklerdi jalǵastırayın, aqsaqallar. Marhamat, Ádilbay aǵa. Al, mına biziń Imran balamızdıń toyı oń bolsın. Mine, usı balamızdıń erteńgi aldımızdaǵı oqıwǵa barǵan, oqıw pitkergen úlken toylarınıń gúwası bolıp, usı búgingi aǵayin-tuwǵanlar menen teńdey qatnasa bereyik, barısıp kelise bereyik. Qudayım hámmeńizdiń shańaraqlarıńızda usınday jaqsı niyet toylar bolıp, toylarda qatnasa bereyik. Oń bolsın jáne bir márte. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin Marat inimiz, Nabira kelinimiz, mine, aqlıqtıń qolın hadallap, súnnet etip, el-xalıq, aǵayin-tuwısqan jıynap, dasturxan jayıp, toy baslap atır. Toy toyǵa ulassın, balamız baxıtlı bolsın, úlken mártebeli jigit bolıp jetilsin. Sol usılardıń áke-sheshesiniń aldında aman bolıp, jaqsı bir xalıqqa belgili bir azamat bolıp jetilsin. Hámmelerińizdiń úylerińizde amanlıq, sawlıq, hámmelerińiz usınday jaqsı niyetke jetkere bersin. Barsaq, hámmelerińizge toyǵa, amanlıqqa barayıq. Sol toy toyǵa ulassın, balamız úlken jigit bolsın. Raxmet, bir qol shapalaq urıp, xoshametlep qoyayıq. Atalarımızdıń, aqsaqallarımızdıń aytqan tilekleri perishtelerdiń qulaǵına shalınıp, Alla dárgayında wájib bolǵay deymiz. Men endi usınday tilek gezegin murındıq atası Bahram aǵa ózińiz benen jalǵastırsam. Marhamat. Assalawma áleykum, raxmet. Marat-aw, toylarıńız oń bolsın. Mına aqlıqlar úlken jigit bolıp, Erjanovlar imperiyası dórey bersin. Awa, izińizdi dawam etsin. Úlken jigit bolsın, baxıtlı jigit bolǵay. Bir palwan jigit bolǵay, elimizdi bir qorǵaǵanday abıraylı jigit bolıp, bir jaqsı semya bolıp jetise bersin. Balalarımız baxıtlı bolsın. Awa, qatnasıǵımız máńgi bolsın. Mına yashúlkenler jaqsı tost ayttı, kúni menen bári qabıl bolsın. Aldımız aman bolıń. Marat-aw, toylarıńız toyǵa ulassın. Raxmet. Raxmet. Bahram aǵa, negizinde durıs aytasız. Doynaǵında bar at shabadı degen bar ǵo. Usınday mine Marat aǵamnıń quda qálese aqlıqları bolsa, bul da mine Imranbek te erteń úlkeyse keleshekte eldiń belgili sportshısı bolıp, xalqımızdıń, elimizdiń bayraǵın pútkil dúnya júzine tanıtatuǵın bir azamat jigit bolǵay. Sebebi, húrmetli Prezidentimiz aytqanınday, hesh bir nárse mámleketti sport shelli dúnyaǵa tez tanıta almaydı, dep edi. Áne, sonday sportshılarǵa óz aldına raxmet dep turıp, men endi náwbetti áste-aqırın apalar menen jalǵastırsam ruxsat pa, aqsaqallar? Salamat bolıń. Keliń, apalar, jaqınlayıq. Keliń. Kele ǵoy, keliń, keliń. Xosh kelipsizler, mehri dárya analar, apalarım. Búgingi toy sizlerge de oń bolsın, juǵıslı bolsın. Áne, usınday tilekti endi sizler menen jalǵastırayıq. Marhamat. Assalawma áleykum, aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, quda-qudaǵaylar, qudashalar, mine, kirttay mayda, úbir-shúbir, úbir-júbir balalarım, qızlarım, aqlıqlarım, minekey, búgin biziń Marat quda menen Nabira qudaǵay aqlıǵın súnnetletip, ullı toy berip atır. Aǵayin, tuwǵan, tuwısqandı, quda-qudaǵaydı, jora-joldastı, jek-jattıń barlıǵın shaqırıp, mine, búgin toy berip atır. Usı berip atqan toyı qutlı bolsın, hámmege juǵıslı bolsın. Usı Imran balamızdıń, mine, súnnet toyı menen oqıwǵa barǵan toyı qutlı bolsın. Usı balamız mektep pitkergen, mektep úlken oqıw dárgayına kirip, onı pitkerip, usı elimizdiń xalqı ushın hadal xızmet islep, jaqsı bir orınlarda jumısqa kirip, úylenip, sol úylengen toylarınıń gúwası bolayıq. Mına kúyew balam Ikram menen Amina qızım aqlıq, shawlıq, quwlıq kórgey. Solardıń qızıqların Marat penen Nabira teńdey kórgey. Hámmege usı toy qutlı bolsın, denlerińiz saw bolsın, elińiz tınıshlıq bolsın, amanshılıq bolsın, paraxatshılıq bolsın. Hámmege usınday toylar buyırsın. Raxmet, anajan, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Jáne de tileklerdi apamlar menen jalǵastırayıq. Xosh kelipsizler. Assalawma áleykum, aǵayin, tuwısqanlar, doslar, hámmeńiz, jaqın, jaqınlar. Búgingi toyda toyǵa ulasa bersin. Búgingi mine aytqan jas úlkenlerdiń tilekleri Qudayım qabıl bolsın hámmeńizge. Toy toylarǵa ulasıp, mine búgin inimiz Marattıń, kelinim Nabiranıń aqlıǵı Imrannıń musırman toyına kelip otırǵan ekenbiz. Qudayım, balamız úlken jigit bolsın, azamat bolsın. Sol Ikramday bir belgili azamat bolıp jetissin. Denleri saw bolsın, oqıwǵa barǵan, mektep pitkergen toylarında sóytip otıra bergenimiz. Qudayım hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkize bergey. Elimiz amanshılıq bolsın, tınıshlıq bolsın, hámme waqıtta toy bola bergey, Qudayım. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Nabira menen Marattıń aqlıǵınıń súnnet toyına kelgen ekensiz. Hár bir basıp kelgen qádemlerińiz qut-bereket, awızbirshilik alıp kelsin, densawlıq alıp kelsin. Sol Ikram balamız túbi bir, shaqası mıń bolsın, qosılǵanı menen qosa aǵarsın. Sol jatqarıp atqan balası parızın atqarıp atır eken, ata-analıq. Oń bolsın, nesiybesi mol bolsın, baxıtlı, dáwletli jigit bolsın. Sol Ikramǵa uqsaǵan azamat jigit bolıp jetilsin. Oylaǵan ármanındaǵıday toy-toyǵa ulassın. Sol jáne bir oń bolsın, izi kóbeysin. Sol jigittiń oqıwǵa barǵan, oqıw pitkergen, úylengen toyların hám kóriw nesip etsin. Endi bul dúnyanı kózimiz qıymaydı. Biziń shawlıq boladı. Allaǵa shúkir. Sizlerdi hám jetkersin. Toy-toyǵa ulassın. Al, jıynalǵan xalayıq, aǵayin-tuwısqanlar. Búgin mine sińlim Nabira, kúyew balam Marattıń aqlıǵınıń musılman bolıp atırǵan toyı qutlı bolsın. Qudayım sonıń qızıqların qızıqlap, so hámme birge jaqsı kúnde ushırasıp júre bergeymiz. Elimiz tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın, nanımız qalıń bolsın, awızbirshiligimiz kúshli bolsın. Toyları oń bola bersin. Mine aytılǵan tileklerge qosılaman. Elge bir belgili jigit bolsın. Raxmet, apalar, aqsaqallar, barlıq aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolǵay deymiz. Al endi ata keliń, keliń. Mına apamlardıń qasında aralasıp birge turıp, Quda qálese, Marat aǵamdı da qasıńızǵa alıp, Nabira apamdı da qasıńızǵa alıp, estelikke bir súwretke túsip qoyayıq. Onıń aldında turǵan mine qudaǵaylardıń ákelip atırǵan mına shashıwları bar eken. Tap sol eki korzinanı da berman ortaǵa ákep qoysaq, ya? 648 aq Kobalt iyesi bolsa, mashinanı sál shetke alıp qoyıwın ótinish etip atırıptı. Mashinalar kirip shıǵa almay atqan qusaydı. 648, aq Kobalt iyesi. Awa, aq, aq. Yaqshı, onda atalardan men bir pátiyaların alıp turayın. Keliń, atalar. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe degen dana xalqımız. Sonday mine ózlerińizden usı balamızǵa bir aq pátiyasın alıp bereyik. Imran, kel, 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 balam, kel. Kel. Kel, meniń qasıma kel. Áne. Shashıń qatıp qaptı, otası. Al, mine, búgin atıń kim o? Imran. Qudayım, Imrannıń ómiri uzaq bolsın. Bizlerdiń jasımızǵa deyin jasay bersin, onnan hám asıp kete bersin. Qudayım, katta bir ǵarrı bolsın. Sonıń berinde, Qudayım, ne bir jaqsı niyetlerine, Qudayım, hámme aǵayin tuwǵan qatnasa bereyik. Qudayım, endigi jaǵında, minekey, Nabira menen Marattıń, mine, quwanıshı quwanıshına tolıp, Qudayım, sonıń menen qosıla quwanıp, bizler hám búgin toyǵa keldik. Sol toylarımız, Qudayım, ulasa bersin. Hámmeniń úyinde toy bolsın, jaqsı niyet bolsın. Usı balamızdıń bir parlaq bir sportsmen bolıp shıqsın. Sol xalıqqa bárine ne málim. Áwmiyin. Aytqanıńız kelsin. Axmetdin aǵamnıń pátiyasına da qosılaman, aytqan tileklerine de qosılaman. Hámmesi oń bolsın. Sol mına Imrannan qanday bir úmit etken bolsa, sonıń bári orınlanıp, mına dasturxan dógereginde otırǵan aǵayin-tuwǵanlar bir iship-jep, jaqsı tilegin tilep, tost aytıp, sol hámme waqıtta toydan toyǵa jetkize bersin. Usı balanıń qızıǵın, onnan keyin bunıń balasınıń hám qızıǵın kóriw násip qılsın. Hámmege usınday jaqsı tilek, amanlıq bolsın dep tileymen. Kóp bersin, kóptiń bereketin bersin, esesin Alla jetkersin. Toy-tamasha, waqıt xoshlıq, amanshılıq bolıp, mına Imran balamızdıń jasına jas qosılsın, búgingi toyı ózine qutlı bolsın. Imran balam 100-ge, 150, 200 jaslarǵa shıǵıp, Ájiniyaz babamızday bolıp júrsin aldımızda. Hámmeni usı kúnge jetkersin. Men hám sol tileklerge qosılaman. Usı Ikram menen kelin ómirlerin mazmunlı jasasın, ómirlerinde súrinbesin. Mine, birinshi parızın atqarıp atırıptı. Sol Allanıń názerinde bolıp, hesh jamanlıq kórmesin, teńizdey tolıp tursın, dáryaday aǵıp tursın. Ustaǵanları altın bolsın, júzleri jarqın bolsın. Baxıtları baxıttıń bazarınan bolsın. Ullarımızǵa mánsap, qız-kelinlerimizge insap bergey. Sol mine, balamız oqıwǵa barsın, oqıw pitkersin, úylengen toyların hám kóriw nesip etsin. Marat penen Nabira usılardıń jaqsı tileklerin kórip, orınları tórden bolsın, aq jawlıqlı ana bolsın, aq shashlı, sarı tisli kempir-ǵarrı bolıp, bárqulla oynap-kúlip júre bersin. Bizler hám gúwası bolǵaymız. Toy-toyǵa ulassın. Raxmet, atalar, apalar, bergen aq pátiya duwalarıńız Alla dárgayında qabıl bolsın. Meyli párwaz áyleń, apalar, atalar, 90-ǵa, 100-ge. Sizlerdi megzeteyik biz miywalı gúzge. Xalqımnıń ádiwli alǵısın izlep, kewildi kóterer endi yoshlı namalar. Jamılsań jarassın qutlı shapanıń, qádirin umıtpań zawqı-sapanıń, pardoz benen óse bergey murt hám saqalıń, hár talına izzet qosılıp baradı, deydi. Mine, sonday shańaraǵımızdıń perishteleri, jas úlkenlerimiz, apalarımız, analarımız, atalarımız, aman bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar. Endi Marat aǵamdı, Nabira apamdı birge qasıńızǵa alıp, usı Imran menen birge estelikke bir súwretke túsip qoyıń. Keliń, Marat aǵa, keliń, aqsaqal. Keliń. Qáne, fotograf jigitler, bir xızmet etip jiberiń. Estelikke bir súwretke alıp qoyayıq. Quda qálese, usı balanıń súnnet toyında túsken súwret erteńgi úylengen toylarına jetkizetuǵın bir estafeta súwret bolsın. Onnan hám arı jaǵındaǵı toylarǵa. Imran, Quda qálese, úlkeyseń kim bolasań? Specnaz. Specnaz? Молодец. Odan aldın chempion bolasań ba? Awa. Qayaqta chempion bolasań? Ózbekstanda ma ya Olimpiada ma? Ózbekstanda Olimpiada. Mine, bala shın kewli menen aytıp atır. Usı balaǵa qalay qol shapalaq urmaymız? Birinshi Ózbekstanda, onnan soń Olimpiadada chempion bolaman dep atırıptı. Qudayım tilegin bergey, Alla. Al, estelikke bir súwretke túsip qoyıń, qánekey. 783, metallik цвет Джентра. Mashindı sál shetke alıp qoyıń, ótinish etip atırıptı. 783, metallik цвет Джентра. Raxmet, aqsaqallar, apalar. Al endi bárshemizdiń óri, toyxanamızdıń tóri, sizlerdiki otırıp jayǵasıp alıń. Men endi házir mına qudaǵaylardıń ákelip atırǵan sawǵa-sálemleri bar, shashıwları bar. Áne usı Imran balamızǵa ne kerek bolsa, barlıǵın mine ákelip atırǵan qudaǵaylardıń sawǵa-sálemlerine náwbet bereyik. Murındıq ata-enesiniń mına belsebetleri bar, kólikleri bar. Barlıǵı usı jerde tayın. Shatırash kóylegiń kiyip, buncha meni jaǵasań. Tawda ósken bir kiyik, qarasam, qarasam. Shatırash kóylegiń kiyip, buncha meni jaǵasań. Tawda ósken bir kiyik. Keliń, apa. Sál ortaǵa turayıq. Ótebek apa, keliń, ortaǵa keliń. Mına, aǵayinler, jaqsınıń jaqsısın ayt, iymanı tassın degen jeri bar. Sol házir mına qudaǵay apamnıń, mına qara, kirttay bir sawǵamız bar dep edi, mınaw kirttay sawǵa emes ǵoy mınaw. Dúnyanıń barlıǵın ákepti, mine, usı balamızǵa ne kerek bolsa, usı balamızǵa ákelip atırıptı. Onnan soń jáne bir nárse aytıp ótemen. Ótebek apa, marhamat. Minekey, búgin balam Niyazımbet búgin toyǵa kele almadı, ol Tashkentke jarısqa ketip edi. Mine, taydıń dayısınıń jańa nesi, payı jiyenine, taydıń nesi, mına aqshası, aw, ata, aw, qudaǵay, qudaǵay, qudanıń. Iya, otayam bar ǵoy endi, mına tayam bar. Jańa neń? Sarpayıń. Mına shifoner bufeti menen ana nesi, stulshigi, erteń oqıwǵa barǵanda kiyimlerin sap qoyasań, dápterlerin sap qoyasań. Sol jerge jáne qosımsha qılıp keteyin, apa. Baǵana Marat aǵam aytıp edi. Ótebek apa. Baǵana Marat aǵam aytıp edi da. Sol Niyazımbettiń deydi, tayı sol sizlerdiń úyirde júre bersin dep atırıptı. Buyaqqa ákelmey-aq, biz endi baǵatın jerimiz joq, sol soyaqta júre bersin, keńislikte, jaylawda júre bersin. Erteń náhán bir úyir at bolǵan gezde alamız dep atır. Salamat bolıń. Quda qálese, minekey, ákelip atqan sawǵa-sálemleri oń bolsın. Durıs aytasız. Mına sawǵa-sálemlerdi qabıl alıń, Marat aǵa, Nabira apa. Usı balamızǵa arnawlı barlıq sawǵa-sálemdi. Onnan soń oficiant jigitlerden bir iltimas eter edim. Mına qudaǵaylardıń ákelip atırǵan shashıwların tarelkalarǵa salıp, stolma-stol, hámme stolǵa tarqatıń. Solay emes pe, Ótebek apa? Stolǵa tarqatıpsız, ne, bárine? Qudaǵaylardıń shashıwın barlıq stollarǵa tarqatıń. Hámme alsın, hámmege jetsin, hámmeńizdi de jetkizgey, Qudayım. Al, astaqırıyım, onda biz saz-sáwbetke náwbetti bereyik. Toydıń sáni saz-sáwbet dep men endi náwbetti ájayıp bir qosıqlarǵa bereyin. Onnan soń izbe-izlik penen jalǵastırıp kete beremiz. Búgingi toy bársheńizge juǵıslı bolsın, aǵayinler. Tilek aytaman deseńler, qáleseńler, arnawlı kamera, arnawlı mikrofonlar xızmetińizde. Házir bir minut, bir minut. Búgin professional dárejedegi foto hám video studiya, Saekeev Production studiyasınıń operator jigitleri xızmetińizde, álbette, xızmetlerinen paydalansańız boladı. Alpamıs saray restoranınıń fotograf jigitleri, bular hám xızmetińizde, bulardıń hám xızmetlerinen paydalanıńlar. Marhamat, náwbetti saz-sáwbetke bereyik. Sizdi bizdi qoymas bul baǵ ishinde, bul baǵ ishinde. Sayran etseń biziń bilan sáwdigim, janasaw degen. Shúkir endi boyıńa, etmish kamalǵa, etmish kamalǵa, baǵman bolsań taza gúlge saw degim, gúlge saw degim. Baǵman bolsań taza gúlge saw degim, gúlge saw degim. Jábirińe tózermen-aw, japa áyleme, japa áyleme. Biziń bilen aldayın opa áyleme, opa áyleme. Hár kim menen zawqıya. Sapa áyleme, sóz jayılar elde yawray, elge saw degim, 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 yar haw. Qurban bolsam qashlarıńa, kózińe, janım ózińe, dal boyıńa, qáwmetińe, ózińe, janım ózińe. Sadaǵa bolsın sheriń-aw, janım ózińe, ey. Qandır lábińdegi yawray, baldan saw degim, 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 yar haw, yar ey, jan ey, yar ey. Toylar jáne bir mártebe qutlı múbárek bolsın, marhamat, qáne. Jáne qosıqlarımızdı toy miymanlarımızdıń húrmetine, marhamat, qáne. Keshe keshte mánzilim aradan keshti-aw, aradan keshti-aw. Tańlar-álem sárbi-ey, nazım hawa qálender. Neshe biyik taǵlar araǵa tústi-aw, araǵa tústi-aw. Kózi yashlı sáwer-aw, yawrım halı qálender. Qapa pálek nesheńe ishler qayırda-aw, ishler qayırda-aw. Ash kózińdi topıraq-ey bilen halı toltırdı. Seni menen meni, sennen ayırdı-aw. Ha, sennen ayırdı-aw. Kózi yashlı sáwer-ey, yawrım halı qálender. Jáne de ájayıp saz-sáwbetlerimizdi toyxanamız, toy miymanlar húrmetlerine marhamat, qáne. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, marhamat. Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter meken, yar. Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter meken, yar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma kelermediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım bilermediń, yar? Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma kelermediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım bilermediń, yar? Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Saltanatlıń boylım, sárbi sanawar, sárbi sanawar. Láblerińde shiyrin yar-ey, sheker pal bolsın-aw, sheker pal bolsın. Boyıń gúlge megzer, qáwmetiń shınar, qáwmetiń shınar. Shámenler ishinde yar-ey, qáddiń dal bolsın-aw, qáddiń dal bolsın. Súrme sheklilik tur, shul qaraw kózge, shul qaraw kózge. Yarım, jasıń jetsin endi 90ǵa, 100ge, 90ǵa, 100ge. Jańıldım, jazıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóydim. Xızmetker qulıń, xızmetker qulıń, keshe-kúndiz xızmetińde yana bar bolsın-aw, iye, yana bar bolsın. Meniń yawrım kiyer atlas sarayı, atlas sarayı, ashıq eken anıń endi kewil sarayı, iye, kewil sarayı. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı, sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı, sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Raxmet, aǵayinler. Toy dese, quw bas jumalaydı deydi dana xalqımız. Mine, sonday jan-jaqtan aǵayin menen tuwısqan, quda-jekjat kelip atırıptı. Kórkem óner ǵayratkerleri kelip atırıptı. Mine, biziń ustazlar, Keńes aǵamlar kelip atırıptı. Mına jerde otırıptı, mine, ustazlar, Ayka apamlar otırıptı, mine. Barlıǵı da kelip atırsızlar. Bárińizge de toylar oń bolsın. Al endi, aǵayinler, mayda balalar menen kelgen aǵayinler bar ma? Mayda balalar. Podarka bereyik. Keliń, balalardı, mayda qızlardı bermen jiberiń ortaǵa. Kel, kel, kel. Sál ortaraqqa óteyik, ya, mına jerge. Keliń, gileń mayda balalar, mayda qızlar, keliń. Kel, kel, kel. Podarka beremiz. Kel. Balalardı, qızlardı berman jiberiń. Mayda balalar, mayda qızlar. Kel. Kel. Atıń kim? Muxammed. Muxammed, papańnıń atı kim? Dáwran. Keldi me ózi? Dáwran keldi me usı jerge? Xosh kelipsizler, Dáwran. Toylar oń bolsın. Al, bar ma jáne? Ákeliń, ákeliń, ákeliń. Mına jaqlarda bar ma? Mayda balalar, mayda qızlar. Ákeliń, ákeliń, ákeliń. Gileń mayda balalar, mayda qızlar, keliń. Kel, kel, kele ber. Bar ma jáne? Mayda balalar, mayda qızlar. Boldı ma? Hámme boldı ma kelip? Boldı, ya. Al, onda bılay qarap ótip alıń, kel, mına jaqqa ótiń. Búgin qanday toy, kim biledi? Qanday? Súnnet toy. Súnnet toyı. Kimniń súnnet toyı? Imrannıń. Imrannıń súnnet toyı, ya. Imrannıń súnnet toyına qonaqlar keldi me? Keldi. Aǵayinler keldi me? Keldi. Endi kim joq? Kim joq? Kim kelmey atır? Hámme bar, biraq bir adam joq. Ol kim eken? Kim? Kloun. Kloun kelmey atır. Shaqırayıq pa onda? Hámme birge shaqıramız, yaqshı ma? Qattıǵa baqırıp shaqıramız. Antoshka! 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 Iy, Antoshka kiyatır, minekey. Oy, raxmet, muzıka, raxmet, molodec. Balalar, fokus kórip aldıq pa? Oy, molodec, мощный balalar eken ǵoy, ya, настроениesi jaqsı eken. Úyde papasın kim jaqsı kóredi? Oy, hámme papasın jaqsı kóre me? Molodec. Mamasın kim jaqsı kóredi? Qattı baqıramız men dep. Mamasın kim jaqsı kóredi? Molodec. Apasın kim jaqsı kóredi? Atasın kim jaqsı kóredi? Túnde kim súyip shıǵadı? Oy, oy. Arasında bir-ekewi bar eken ǵoy, molodec. Открывай tawıldı ma? Ya, открывaydı ber, molodec. Ay, maylı, júdá jaqsı eken. Demek, balajanlar, meniń qasıma toy bala qayda, toy bala? Sen ba, janım, ke? Oy, mınawıń molodec. Oy, jáketlerdi kiyip óltiripseń ǵo sen, ya? Janım, turıp al mına jerge. Taǵı meniń qasıma, ózim alayın. Áke, qabaq bastı alayın. Bir qabaq basam bolsın qasımızda. Aha. Sosın meniń qasıma, kel, janım, kel, mına balanı alayınshı, janım, bir kósheniń biyine uqsaydı eken mına bala, ya? Toy bolsa qazan tappay júretin. Aw, ne zat, házir aytasań, yaqshı ma? Demek, tanısıp alayıq. Atıń kim? Nurdáwlet. Nurdáwlet, janım, atıń мощный eken. Nurdáwlet eken ǵo mınaw, ya? Neshege shıqtıń? 8-ge. 8-ge? Oybu, jasaǵan ekenseń-aw, astapıralla. 80-ge shıqqan dep ayttı ǵo mınaw, apa, molodec. Bala-shaǵa bar ma? Joq. Úylendiń be? Yaq. Qashan úyleneseń? Jaqında. Jaqında deydi, janım-aw, mınaw. Опасный eken, ya. Mına balanı 9-dan keyin úyden shıǵarmań, taǵı kelin ákep masqara otpayıq. Tur mına jaqqa. Oh, toy bala, atıń kim? Imran. Oh, toy balanıń atı Imran eken. Imran, súnnet toy bergen jaqsı ma eken? Awa. Awa dep qoyadı, súnnet toy bergen jaqsı eken, molodec. Kestirgen hám jaqsı ma eken? Awa. Awa dep qoyadı ǵoy. Kestirgen hám jaqsı eken ǵoy, ya, astapıralla. Kestirgennen keyin ózgeris boldı ma? Awa. Awa dep qoyadı. Ózgeris hám bolıp ketti ǵoy. Astapıralla. Qanday ózgeris boldı? Kishireyip qaldı. Kishireyip qaldı? Oy, janım. Kishireyip qaldı dep qoyadı, janım-aw. Kishireyip qalatınday neshe márte kesti? Bir. Bir márte me? Jáne kestireseń be? Никак. Yaq, endi kestirmeydi eken, molodec. Endi kestirsek ne boladı? Вообще ачуым joq bolıp ketedi. Oh! Janım, вообще joq bolıp ketedi deydi, janım. Qala bersin, ya, kittay, janım-aw, ke. Janım, kóplewge iship bergen joq pa, áytewir? Janım, tura ber, molodec. Bir shaqqan bala eken, ne, molodec. Ke, aqsaqal, janım, mına jaqqa shıq, aha, neri tur. Molodec, kóylekti óltiripseń. Atıń kim? Bekdáwlet. Kim? Bekdáwlet. Bekdáwlet pe? Janım, atıń мощный eken, ya? Ózgeshe. Bekdáwlet eken mınaw. Balalı úydiń urlıǵı jatpaydı, sorap kóreyik. Bekdáwlet, seni úyde kóplew papa jaqsı kóre me, mama ma? Papa. Oh, papasınıń balası eken Bekdáwlet. Papam jaqsı kóredi deydi, molodec. Papań kimdi jaqsı kóredi? Mamamdı. Oybay, janım. Papası mamasın jaqsı kóredi, ekewi I love you deyshishi, ya? Sen onı qayaqtan bileseń? Kórdim. Otır. Kórdim, bilesiz. Házirgi balalarǵa soraw bere beriwge de qorqasań, опасный bolıp ketken, janım. Endi papası mamasın erkeletken, sonı kórgen, sonı aytadı ǵo. Sonıń ushın bir Aqılbay tewsilgende uyıqlasa, janım, yaqshı ma, janım, молодец. Давай, jigitler, orınǵa. Qızlardan kim bar? Qızlardan, shaqqan-shaqqan qızlardan. Birew. Qızıl kóylegim sen ushın emas dep kiyip kelgen ǵoy mınaw. Молодец. Taǵı kim bar? Kel, janım, sarı qız. Молодец. Demek, qızlarımız benen tanısıp alamız. Atıń kim? Dilara. A? Dilara. Kim? Dilara. Oy, Dilara, молодец. Úlkeyseń kim bolasań? Doktor. Doktor bolaman deydi mına qız. Молодец. Qanday doktor? Tis doktor. Зубной bolaman deydi apam mına qız úlkeyse. Молодец. Erteń úlkeyip, отдельно stomatologiya ashıp ketseń de, частный ashıp ketseń. Atań menen apańa qanday tis salıp bereseń? Protez. Protez? Janım, birinshi altın salasań, yaqshı ma? Keyninen túsip qala berse protez. Mına jaqqa ótip tur. Atıń kim? Safina. Úlkeyseń kim bolasań? Kim bolasań, úlkeyseń? Miliciya. Miliciya bolaman deydi mına qız. Молодец. Miliciya bolsań, kimlerdi uslaysań? Araq ishkenlerdi. Araq ishkenlerdi. Jan, araq ishkenlerdi uslayman deydi, janım. Молодец, durıs ǵoy endi, uslaw kerek ǵoy bir adam, молодец. Atıń kim? Munisa. Úlkeyseń, kim bolasań? Salonshı. Salonshı? Ót mıyaqqa, salonshı. Aqshań bári soǵan ketip atır házir, ne? Bir tırnaǵı bir talay boldı. Atıń kim? Aysha. Úlkeyseń, kim bolasań? Biznesmen. A? Biznesmen. Biznesmen? Oy, ol sóylewi de uqsaydı eken biznesmenge, ya? Biznesmen. Ne zat penen aylanısasań? Любой zat. Любой zat? Janım, kel, yaqshı, mıyaqqa shıǵa ǵo. Mınaw любой zat nesi, astagfirullah. Orınǵa turıp al. Orınǵa turamız, qızlar. Молодец. Juwırdıq, juwırdıq. Demek, áziz balajanlar, búgingi toyxanamızǵa tek ǵana ortaǵa shıqqan balalar, qızlarǵa emes, bársheńizge de sawǵa alıp kelgenbiz. Tek sizlerden iltimas etip qalamız. Sawǵa alatuǵın birinshi balalar, odan keyin qızlar, toy balań izine poezddiń vagonın turıp alamız. Ishińde qurtıń bar ma? Tursa tınısh. Usılay tur. Balalar, mujikey kelsin birinshi. Balalar, odan keyin qızlar turamız. Kel, tur. Durıs, bala emesseń be, qorqpa. Aha, izbe-iz uslap turıp alıń. Balalar, turıp alıń, turıń, turıń, turıń. Oy, молодец. Aha, aha. Izbe-iz, kishkentaylarǵa orın beriń, aldılaw tursın, ya. Balalar turıp bolǵan bolsa, izinen qızlar turıp alamız. Ke, janım, usılay uslap turıń, beremen ekewin отдельно, ya. Janım, ke, qap qoymasın. Mına bala qulap qalmasın, uslap tura beriń, berip jiberemen. Qulay tura ma? Молодец, usta, usta, держи, janım, usta, aha. Так, toy bala, bir qolıń menen mınadan usla. Usla, qattılaw uslasa, ne, qanıń az ba? Usta qattı. Ekinshi qol menen mınadan usta. Ay, ekinshi qol menen mınadan usta, молодец. Demek, toy baladan sorap kóreyik. Toy bala, poezddi qayaqqa aydayın? Tashkent. Taǵı qayaqqa aydayın? Jaqınlaw jerdi aytshı. Amerika. Amerika, oybay. Amerika Tashkentten jaqın ba dedim, ya, astagfirullah. Meyli, toy bala aytsa kete beremiz, júdá jaqsı eken. Olay bolatuǵın bolsa, poezd birinshi vokzaldan podarka alıwǵa ekinshi vokzalǵa jolǵa tústi. Qáne, kettik! Qol shapalaq bolsın balajanlarımızǵa. Дисней Нукус. Антошка. Молодец, balalar, mine, alıp jiberiń, alıp alıń. Oy, молодец, молодец. Mınanı alamız. Дисней Нукус. Да, да, так, alıp alamız. Mına jaqta qızlar jetpey qalmasın, alıp alıń. Mına jaqqa berip jiber, jora. Молодец. Podarka alǵanlar bılay ótip alıń. Bılay ótip alıń, молодец. Mına jaqqa ótip alıń. Девушка, kel, janım. Oy, raxmet. Podarka alǵan balalar, turıp alıń. Jáne podarkam bar sizlerge. Keliń, keliń qasıma. Juwır, juwır, juwır. Juwır tez meniń qasıma. Juwırıń, juwırıń. Mına jaǵıma ótip alıń, janım. Búgin toyda podarka kóp sizlerge, balajanlar. Yaqshı ma? Usı jerde turıp alıń. Demek, ortamızǵa balajanlarımızdıń súyikli multfilm qaharmanların shaqıramız. Kelistik pe? Turıp alıń. Demek, ortamızǵa Disney Nukus studiyasınıń igrushkaları, balajanlarımızdıń súyikli multfilm qaharmanların shaqırıp qalamız. Ortamızda multik qaharmanlar. Qol shapalaqlar menen kútip alamız. Balajanlarımızdıń súyikli qahramanı Shelobek pawıq. Balajanlar, turǵan jerimizde oynap turamız. Qáne. Disney Nukus. Disney Nukus. Disney Nukus. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha-cha-cha. Bos, молокосос. Clap, clap, cha-cha-cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha-cha-cha. My name is Bom Bom. Bom, bom, bom. My name is Chicky. My name is Cha-Cha. Chicky Cha-Cha. Bom, bom. Chicky Cha-Cha. Bom, bom. Chicky Cha-Cha. Bom, bom. Clap, clap, cha-cha-cha. One, two, three, four. Dum tek, tek, dum tek, dum tek, tek, dum tek. Qáne, balajanlar, turǵan jerimizde oynap turamız, qáne. One, two, three. Белый снег сияет светом, чёрные глаза. Осень повернётся летом, чёрные глаза. Околдован я тобою, чёрные глаза. Ослепили меня глазки, чёрные глаза. Чёрные глаза. Вспоминаю, умираю, чёрные глаза. Я только о тебе мечтаю, чёрные глаза. Самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза, чёрные глаза. Balalar, qáne, hámme meniń izime juwırıp, qáne, tez, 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 ket, ket, ket. Ayıw palwanlar! Let's go! Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Танцуют все! Oy, raxmet. Disney Nukus igrushkalarına bir qol shapalaqlar bolsın. Endi igrushkalar bárshemiz zalımızdıń tórine kelemiz. Balalarımız benen estelikke súwretke túsip alamız. Balajanlar, igrushkanıń aldına ótip alamız, ya? Estelikke súwretke túsip qoyamız. Raxmet deymiz, álbette, Antoshka, sizge úlken raxmet balalarımızdı quwantıp atırǵanıńız ushın. Balalarımız quwansa, hámme quwanamız, aǵayinler. Sebebi aytadı ǵoy, balalı úy, meyli bazar bolsa da. Shawqımınan ata-analar biyzar bolsa da, ana jurtım gúlzar bolsın, lalaǵa tolsın, bársheńizdiń shańaraǵıńız balaǵa tolsın, ázizler. Mine, bala degen qanday jaqsı. Al endi, men endi jáne bir márte dıqqatıńızdı ortaǵa qaratpaqshıman, sebebi toyımızǵa jáne de ájayıp bir sán-saltanat baǵıshlawshı bir ansambl, Linda Dance Show balet, mine, ansambliniń jigitlerine náwbet bereyik. Marhamat. Linda Dance. Mine, ájayıp ansambldiń jigitleriniń atqarıwında ayaq oyın kórip atırsız, aǵayin. Bir qol shapalaq urıp xoshametlep qoyayıq. Salamat bolıń. Al, endi mayda balalar otırıń. Hámme mayda balalar otırıń. Imran, kel, kel, kel. Papa qayaqta? Papa qayaqta? Qáne, papa dep bir shaqırıp kór, qáne. Paxon, qayaqtasań, berman kel. Papa, qayaqtasań, berman kel dep atır. Ikram, keliń, keliń, keliń. Mine, házir kiyatır, kiyatır. Ikram, búgin bir Imrannıń bir ájayıp syurprizi bar eken. Endi siziń xabarıńız joq, biraq baǵana toydıń basında Imrannıń ózi kelip, astaqırın aytıp atırıptı, ájaǵa deydi, men deydi, bir qosıq aytıwǵa qızıǵaman usı kúnleri, men hám qosıq aytsam bola ma deydi. Men aytıp atırman, juldızlıq balalıqtan baslanadı dep. Aǵayler, mına atlar aylawǵa túsken waqıtta ǵıyt-ǵıytın berseń, ólgenin bilmey shabadı, durıs pa? Mına iskusstvo xızmetkerlerine qol shapalaqtı jaqsılap ursań, ele de jaqsılaw atqaradı degen jerleri bar. Sonıń ushın keleshektegi juldız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, keleshektegi, Quda qálese, Olimpiada chempionı. Bolsın, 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 bolsın. Men usınday zatlardı aytqanda, ótken toyda bir qonaqlar qol shapalaq urıp edi da, ótken toyda. He, áne. Qol shapalaq urıp otırayıq. Mine, usı balamızdıń ákesine bir arnaw qosıǵı bar eken. Arnaw qosıǵı. Negizinde bir kúni usınday Ikram qusaǵan bir jigit balasınan soraptı. Imran, balam, kim kúshli? Dese, balası ayttı, áke, men kúshlimen, depti. Ikram hayran. Taǵı soraptı, balam, kim kúshli dese, Imran aytıptı, papa, men kúshlimen, dep. Sóytip sál armanaqqa ótip, sál qapalaw bolıp, alıstan taǵı bir soraptı, balam, kim kúshli dese, Imran ayttı, papa, siz kúshlisiz, dep. Sonda papası qasına kelip, balam, nege onday dediń, jańa men kúshlimen dediń, endi sen kúshliseń deyseń, dese, balası aytıptı, áke, siz meniń qasımda tursańız, dúnyada mennen ótetin kúshli adam joq. Siz meniń qasımnan alıslasańız, men hálsireymen, degen eken. Sonıń ushın baxtımızǵa usınday asqar tawımız, Ákeler aman bolsın degende bir qol shapalaq urıp qoyayıq ta, náwbetti Imran Ikramovichke bereyik. Marhamat. Tek qol shapalaǵı kemis bolıp atır. Imran. Ájapasına tartqan ǵoy. Al endi náwbetti jáne de usınday ájayıp bir estrada juldızına bereyik. Házir mına, Imran, sen qosıq aytqanıńnan basqa estrada juldızları qosıq aytıwǵa uyalıp turıptı mına jerde. Ruxsat bereyik pe? Awa. Onda kimdi shaqırayıq? Alisher Bayniyazov. Oppa. Onda qol shapalaq, xoshametler menen qaraqalpaq estrada juldızı Alisher Bayniyazov. Kettik, qáne. Ras. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Bársheni oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Assalawma áleykum. Miymanlar, xosh kelipsizler. Toylar múbárek bolsın. Kórdim, qaldım. baylanǵan. Jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranǵa. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranǵa. Ey! Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranǵa. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranǵa. Ayday seniń júziń, elimniń átir gúlindey qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózim, ol saylaǵan qızım. Oǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerдей tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men súyetin tek sulıw bar bir adam, sulıw bir adam. Ey! Sulıw qara kózge ashıq bop qalǵanman sendey átir gúlge. Oylayman nazlanǵanıńdı qumsap kúnde, teń-teńimen birge, men senińmen birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerдей tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men súyetin tek sulıw bar bir adam, sulıw bir adam. Oǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerдей. Jáne! One, two, one, two, three, four. Shashlarıńdı shań-shań-shań qıladı kóshemizdiń samalları. Meniń yarım naz-naz-naz qıladı, shaqırsam qaramaydı. O-ho-ho, shaqırsam qaramaydı, shaqırsam qaramaydı. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanǵa halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanǵa halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara, tara almasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara, taramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyın. Toydı ele de oyın-zawıq tárk etpeymiz, toydı ele de qızdırıw ushın estradamızdıń jarqın wákili, eń jaqın aǵam Qazbek mırzanı mirát etemiz de, «Qazaqstan, Rossiya» degen duetimizdi atqarıp beremiz. Qánekey, bárshege toylar múbárek bolsın, toylarıń bolsın. Alisher Maniyazov hám de Qazbek mırza! Imran inimizdi búgingi toyları oń bolsın! Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. júr-aw saǵınǵanımdı. Júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı. Júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń. Júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, hey! Rossiyaǵa ketip qaldı. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Alisher Bayniyazovqa qol shapalaq tayınlaymız. Toylarıń bolsın. Al, Imran, oń bolsın toylarıń. Quda qálese, búrkittey bálent párwazlarıń bálent bolsın. Dawam etemiz, marhamat, qosıǵımızdı. Hey! Ha! Búgin qolım barmay tur seniń menen qalmaqqa. Ózim túsip qaldım ba ózim qurǵan qarmaqqa? Mensiz qalay shıdaysań, sensiz júrek janbaqta. Oylanatın waqtım joq, waqıt ótip barmaqta. Keter bolsań kettiń ǵoy, uzaqlasıp awlaqqa. Muhabbatım húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Hey, súygenligim húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Qáne! Imrannıń toyın qızdırayıq jáne, aǵayinler. Endi ara ashayın, júregińnen qashayın, tınısh ǵana jasayın, ósek sózler tarqatpa. Sen qıynadıń janımdı, bere almayın barımdı, túsinbeyseń halımdı, ósek sózler tarqatpa. Yarım tutsa bellerin, qalay shıdap kónerim, bir kún anıq ólerim, ósek sózler tarqatpa. Hey, bir kún anıq ólerim, ósek sózler tarqatpa. Hey, hey! Hay, hey! Qáne, qáne, Imran, ortadan. Ha, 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 ha! Mende sirá isiń joq, jalǵan sózge qushım joq, bayaǵıday kúshim joq, ósek sózler tarqatpa. Sende sirá isim joq, jalǵan sózge qushım joq, bayaǵıday kúshim joq, ósek sózler tarqatpa. Hey, muhabbatım húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Hey, súygenligim húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Hey, muhabbatım húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Hey, súygenligim húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Jáne de dawam etip qalamız qosıqlarımızdı. Seni dúnyalarǵa almaspayman dep Imrannıń ákesiniń atınan kishemiz ushın aytamız. Marhamat! Hey! Usınday ullardı dúnyaǵa keltirip qoyǵan anamız ushın aytamız, qáne. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Oy, raxmet. Ay. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, jalǵızım. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Endi bir apalarımız ushın, aǵalarımız ushın qolaylı bolsın. Bir Xorazm lázgisin aytamız. Sizler hám bir ház etip oynań endi toyında. Imrannıń toyında oynayıq. Marhamat, bárshe anajanlarımızdı, apalarımızdı Xorazm lázgisine mirát etemiz. Ey! Júr, bir ekewimiz ortanı aylanıp qaytayıq. Qánekey! Ay, aman, ay, aman, aman. Sálki lázgi bu qızman, qızıshpay birden, birden. Sálki lázgi bu qızman, qızıshpay birden, birden. Lázgini lázgidey qoynań, lázgini lázgidey qoynań. Qars urıp hárdem, hárdem, qars urıp hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kishtek. Waha, waha, waha. Ey. Ay, kishtek, ay, kishtek. saw bolıń, raxmet. Oń bolsın. Raxmet, qanday ájayıp. Sahra juldızı, Xit 2025 sıylıǵınıń iyesi Kazbek mırzaǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Kazbek, raxmet, inim. Al endi, aǵayinler, ortanı kirttay ashamız da, náwbetti jáne de Linda Dance Show balet jigitlerine náwbet bereyik. Linda Dance Show balet jigitlerine. Raxmet, jigitler. Mine, kúnimen qarap atırsızlar, toy dese quw bas jumalaydı dep, biz mine joqarıda aytqanımızday, úlken ustazlar, Keńes aǵalar keldi dep atırmız. Jáne de ustazlar, Ayka apalarımız keldi dep atırmız. Qaraqalpaq xalıq baqsısı Miyassar qarındasımız kelip otırıptı, minekey. Bir qol shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Óy degenimiz, qaraqalpaq kórkem ónerin pútkil dúnya júzine baqsıshılıq jolı menen pútkil dúnya júzine tanıtıp atqan qarındasımızǵa qalay qol shapalaq ásten uramız? Miyassar, kóp raxmet sizge. Qala berdi, Ayqulash ansambliniń solistkası, mine, Palmira Ayımbetovalar kelip atır. Búgin, qullası, kórkem ónerdiń toyı desek te boladı. Házir ájayıp qosıqlarǵa náwbetti bereyik, óz aldına bir toy bolsın. Biz mine házir jáne de bir ájayıp estrada juldızınıń gúwası bolıp atırmız. Kazbek keldi, Alisher Bayniyazov keldi. Jáne kim kelmey atır? Jáne usınday bir ájayıp estrada juldızı. Kim? Ilham. Birge shaqırayıq, birge shaqırayıq. Ilham Joldasbaev. Kettik, qáne. Bes, raxmet. Raxmet. Assalawma áleykum, qádirli toyımızdıń miymanları. Seniń toyıń ba? Ya? Atıń kim? Atıń kim? Imran. Imranǵa bir qol shapalaq urıp jibereyikshi, mına miymanlar. Raxmet, oń bolsın. Usı jigittiń toyına kelip turmız. Bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Kettik pa? Bir mikrofon berseń, Dina. Toylar qutlı múbárek bolsın, el-xalqımızǵa belgili azamat jigit bolsın. Bárshemizge jumıslı bolsın, aǵayin. Umıtılmas estelikler qorlaǵan, júregimdi nege qıynadıń? Qaytarıp ber waqtımdı urlaǵan, jaqsı kórip qansha sıyladıń. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. O, sha, sha, sha! Bárshe toyxanamız miymanların ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Raxmet, oń bolsın, toylar qutlı múbárek bolsın. Ey, ha, ha! Ha, ha, ha! Keń júrekke keń eken da bul dúnya. Ha! Tar júrekke tar eken da bul dúnya. Endi jettim barlıǵına desem de, bir kem eken, kem eken da bul dúnya. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. Jamǵırlarda bara almayman da, saǵınǵanda kóre almayman da. Jalǵan eken muhabbat, árman eken muhabbat, endi birge bola almayman da. Kettik pa? Ekewimiz júrgenbiz qaladı suwıqta. Ekewimiz júrgenbiz qaladı suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Bárshe toyxanamız miymanların búgingi Imrannıń toyında ortamızǵa mirát etemiz, marhamat. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tuwǵan-tuwısqanlar aman bolsın, toylar qutlı múbárek bolsın. Kettik pe, bunı hám aytamız, a? Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdı gúlin quwratar. O, aqqan dárya alsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Ya, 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 ya. aqqan dárya aǵısın, sulıw qıya baǵısın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Ya, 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 ya. Toyıń oń bolsın. Hey, hey, hey! Sha! Kettik, marhamat. Bárshe toyxanamız miymanlarınıń húrmetine, qalaberdi Imrannıń húrmetine. Toyıńa kelgenlerge bir raxmet dese. Raxmet dese. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Ayda! Náyleyin, sha, náyleyin, sha, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. O, ha, ha, ha! Qosıqlar aytsam barar ma eken? Ha! Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ha! Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Hey! Náyleyin, sha, náyleyin, ha! Muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. O, ha, ha, ha! Sha! O, náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Ket, ket, ket. Qáne. Náyleyin, sha, náyleyin, sha, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Bunı bilmeytin shıǵarsań, Imran. Kettik, marhamat, sen ushın. Ha! Dúnyalardı gezsem, gezsem, sendey sulıw tabılmaydı. Niyetimdi sezseń, sezseń, máhirińniń jabılǵanı. Dúnyalardı gezsem, gezsem, sendey sulıw tabılmaydı. Niyetimdi sezseń, sezseń, máhirińniń jabılǵanı. Máhirińe qayılman, máhirińe tayınman. Ay, sha! Gúl sorar, pul sorar, barlıq-aw tayında. Kólik minip úy sorar, olar da tayında. Men sende, sen mende, awılǵa barmayman. Barlıǵına bolıp, qasımda qalmayman. Sha, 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 sha! Áne! Ha, ha! O! Ha, ha! Qalıń mal bar, qádem bar, óter keter bir kún toy. Muhabbat bar, wádem bar, máhir boldı eki oy. Qalıń mal bar, qádem bar, óter keter bir kún toy. Muhabbat bar, wádem bar, máhir boldı eki oy. Máhirińe qayılman, máhirińe tayınman. Ay, sha! Gúl sorar, pul sorar, barlıq-aw tayında. Kólik minip úy sorar, olar da tayında. Men sende, sen mende, awılǵa barmayman. Barlıǵına bolıp, qasımda qalmayman. Sha! sorar, pul sorar, barlıǵı-aw tayında. Kólik minip úy sorar, olar da tayın. Men sende, sen mende, awılǵa barmay ma? Barlıǵıńa bolıp, qasımda qalmay ma? Raxmet. Saw bolıń deymiz. Sahra juldızı, Xit 2025 sıylıǵınıń iyesi Ilham Joldasbaevqa da bir qol shapalaq urıp qoyayıq, aǵayinler. Negizinde aytadı ǵo, zamanlaslar kóz toymastay jaqsılar. Danalardıń aytqanları haq shıǵar. Qız-jawandı maqtamaǵan shayır joq. Sazǵa qosqan jıraw menen baqsılar deydi. Mine, usınday xalqımızdıń baqsıshılıq tarawın pútkil dúnyaǵa tanıtıp atırǵan ájayıp talant iyesi qarındasımız Miyassar qarındasımızǵa da bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Marhamat, qánekey. Miyassar Jumatova. Assalawma áleykum bárshege. Dostımız Ikram, Amina, toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Perzentimiz elge belgili jigit bolsın. Usı jerde bárshe miymanlardıń húrmetine, qala berdi ustazımız Murat aǵamızdıń basshılıǵındaǵı bárshe elimizdi qorǵap atırǵan márt áskerlerdiń húrmetlerine shoq-shoq qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Marhamat! Surxandáryadan kelgen Anvardıń húrmetlerine. Ahay! Yoshamız keyingi qosıqlarımızdı. Balamızdıń dayısı Niyazdıń húrmetlerine. Er jigit dayısın asaydı deydi ǵoy. Ahay. Seni ko'rsam ko'nglim bahor, yoz demang. Dardu g'amim yalla qo'shiq, soz demang. Seni ko'rsam ko'nglim bahor, yoz demang. Dardu g'amim yalla qo'shiq, soz demang. Kerak bo'lsa yuragimdan beraman. Kerak bo'lsa yuragimdan beraman. Men uchun bu azoblaring oz demang. Men uchun bu azoblaring oz demang. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Ajaba! Axir sizni qiynasim yo'q, qiynalmang. Men turimda sira-sira o'ylanmang. Axir sizni qiynasim yo'q, qiynalmang. Men turimda sira-sira o'ylanmang. Yondim, kuydim deyavermaysiz har gapda. Yondim, kuydim deyavermaysiz har gapda. Aldayman deb aldanıpla o'ylanmang. Aldayman deb aldanıpla o'ylanmang. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Búlbil gúlsiz sayramaydi deydiler, yorsiz ko'ngil yayramaydi deydiler. Búlbil gúlsiz sayramaydi deydiler, yorsiz ko'ngil yayramaydi deydiler. Oshiq bo'lib qolmasa hech bir ko'ngli, yoqmoqqa qaramaydi deydiler. Oshiq bo'lib qolmasa hech bir ko'ngli, yoqmoqqa qaramaydi deydiler. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Qorong'iga gulni sotib bo'lamay, o'z yoring dunyoni topib bo'lamay. O'z yoring dunyoni topib bo'lamay. Raxmet deymiz de, jáne de dawam etemiz. Marhamat, qánekey. Esik aldı naymandı, saǵan júrek baylandı. Dostım, dostım dep júrip, ashıqlarǵa aylandı. Aw, bir túrli qız, bir túrli, kiygen kiyim túr-túrli. Dos dep júrgen adamǵa janım dew de bir túrli. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Kúydirdiń. Toyxanamız, toy miymanlar húrmetlerine marhamat, qáne. Asan, Begim, Kóshesh, qońsılar húrmetlerine marhamat. Yarıń bolsam bolmay ma, mennen kewliń tolmay ma? Shápenidey bolǵanmen, muhabbatım tawday ma? Yarım, qara kózińnen, súygim keler betińnen. Ashıq-mashıq bolayıq, dos bolǵandı qoyayıq. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Toy miymanlar húrmetlerine marhamat, qáne. Asan, Begim, Kóshe, qońsılar húrmetlerine marhamat, qáne. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arǵawıldı aralap salıstırdıń meni. Kúydirdiń. qoyar-aw meni. Jáne de saz-sáwbetlerimizdi Marat aǵamızdıń qudası Tilepbay aǵamızdıń húrmetlerine marhamat qáne. Qudası Tilepbay aǵamızdıń húrmetlerine marhamat qáne. Ey! Toy miymanlar húrmetlerine marhamat qáne. Qudası Tilepbay aǵamızdıń atına marhamat. Ey! Shaǵıńda jaqsı boldı kórgenim. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Lala gúllerdi bersem, bir shiyrin sóz dámetsem, qaramaydı-aw kúlimlep, etse etsin, naz etse. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam. Qudası Tilepbay aǵamızdıń húrmetlerine marhamat qáne. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanlar húrmetlerine marhamat qáne. Qashqadáryalı miymanlarımız húrmetlerine marhamat. Toy miymanlar húrmetlerine marhamat. Bárshe kollektiv húrmetlerine marhamat, qáne. Ha! Ye! Sındır! Ha! Ye! Jáne de qosıqlarımızdı Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat, qáne. Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat. Meni oylandırар seniń qalalıń. Ye! Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir kózińdi qıyaldadım men. Ye! Kózdiń jawın alar jana-janarıń. Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat. Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir ay kózińdi qıyaldadım men. Áy, súye almadım men, qalay qılayın, qalay qılayın? Múldem úndemeyseń sen, qalay unayın? Qalay qılayın, qalay qılayın? Men ózińdi saǵınsam, qalay shıdayın? Bárshe toy miymanlarımızdıń húrmetlerine marhamat, qáne, Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat. Ye! Jaqsı kórem seni men de bayaǵıday, sulıwsıń-aw janım, sen de bayaǵıday. Súyem dewge seni Uyalǵanım ne? Móp-móldir kózińdi aldadım men. Jaqsı kórem seni men de bayaǵıday. Sulıwsıń-aw janım, sen de bayaǵıday. Súyem dewge seni uyalǵanım men. Móp-móldir ay kózińdi qıyaldadım men. Áy, súyalmadım men. Qalay qılayın, qalay qılayın? Múldem úndemeyseń sen, qalay unayın? Qalay qılayın, qalay qılayın? Men ózińdi saǵınsam, qalay shıdayın? Jáne de qosıqlarımızdı Nabira apamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanlar húrmetlerine marhamat qáne. Klara apamız, Ziynura, Gúlziyra, Ádildiń húrmetlerine marhamat qáne. Nabira apamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanlar atına marhamat. Toy miymanlar húrmetine marhamat qáne. Nabira apamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanlar húrmetine marhamat. Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Asıqpa biraq. Kóreyin oylap. Kóreyin. Bárshe tuwǵan-tuwısqanlar húrmetlerine marhamat. Kóreyin oylap. Bul tabajaq, maqtap alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Bul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi. Nabira apamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanlar húrmetlerine marhamat. Hey, hey! Kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Asıqpa biraq. Kóreyin oylap. Kóreyin oylap. Jáne de qosıqlarımızdı Marat aǵamızdıń bárshe kollektiv húrmetlerine marhamat qáne, ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Bárshe kollektivler húrmetlerine marhamat. Toy miymanlarǵa shuwamız, marhamat qáne. Marat aǵamızdıń bárshe kollektiv húrmetlerine marhamat. Shashlarıńdı shań-shań-shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz-naz-naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. O-ho-ho, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵa baǵar aydı boylap, izlerińde qarap qaladı. Kelgenimde gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, ayǵa batıp aydı boylap, izlerimde qarap qaladı. Shashlarıńdı shań-shań-shań qıladı kóshemizdiń samalları. Toy miymanlar húrmetlerine marhamat qáne. Marat aǵamızdıń bárshe kollektiv atına marhamat. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Jáne de qosıqlarımızdı Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat, qáne, ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat, qáne. Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat, qáne. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Ziynaddin atasınıń húrmetlerine marhamat. Sulıwǵa bergeyseń qımbat arıw, sonımen kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátli arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Jáne de qosıqlarımızdı Ádil bajasınıń húrmetlerine marhamat, qáne, ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Ádil bajasınıń húrmetlerine marhamat, qáne. Ádil bajasınıń húrmetine marhamat. Janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen, yadıńa sala beremen. Janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara. Bajası Ádildiń húrmetine marhamat, qáne. Ho, ho. Taǵı da qayta, qayta da saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qayta da saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, Bárshe toy miymanlar húrmetine marhamat, qáne. Ayday seniń júziń, erinniń tátti qulpınay qızım. Toy miymanlar húrmetine marhamat, qáne. Hey! Sulıw qap-qara kózim, sulıw qap-qara kózim. Maǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten soraǵan, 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 janı tap-taza kúnadan, kúnadan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerden tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Toy miymanlar húrmetine marhamat. Ho! Sulıw qara kózge ashıq bolıp qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńimen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, unaǵan, unaǵan. Toy miymanlarǵa shabıs, marhamat, mine. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaydım anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanlar húrmetine marhamat, qáne, ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Toy miymanlar húrmetine marhamat, qáne. O! Qay chaman anbari, qaysi makon salvari, Feruza yoqut masanay, qaysi kon gavhari. Salamanda bolıp tur, husn olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketme kózimnen nari. Kimni sevar yarısań, sıyla mana, ey pari. Mana bir baǵ, baǵ, mana bir baǵ, baǵ, mana bir baǵ, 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 mana bir baǵ, baǵ. Oh! Oh, hey! Yeah! Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńdı bayan áyle, etme yolıńda hálek. Qádem keldi yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynımnan tústi júrek. Kimni sevar yarısań, sıyla mana, ey pari. Mana bir baǵ, baǵ, mana bir baǵ, baǵ, mana bir baǵ, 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 mana bir baǵ, baǵ. Ey! Ha! Wo! Xush xirat áylediń, ey, tashna qılıp qanıma. Ya kistem kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya murıwwat ehsan et, ram áyle ahwalıma. Raftarı tawıs máyde qádem basıp yanıma. Kimni sever yarısań, sıyla mańa, ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Bálent tawlar basında yoshi anor ekan. Kimni sevar yorisan, sirli mana ey pari. Mana bir bog', bog', mana bir bog', bog', mana bir bog', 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 mana bir bog', bog'. Mana bir bog', bog', mana bir bog', bog', mana bir bog', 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 mana bir bog', bog', mana bir bog', bog', mana bir bog', bog'. Jáne de qosıqlarımızdı Qural Alisherdiń húrmetlerine marhamat. Qáne, qashqadáryalı miymanımız Qural Alisherdiń húrmetlerine marhamat, qáne. Alisher Quraldıń húrmetlerine marhamat, qáne. Qural Alisherdiń húrmetine marhamat, qáne, qashqadáryalı miymanımızdıń atına marhamat. Jáne de qosıqlarımızdı Qural Alisherdiń húrmetine marhamat. Qáne, soraw ótinisler menen marhamat. Bárshe toy miymanlar húrmetlerine marhamat. Qural Alisherdiń húrmetlerine marhamat, qáne.